Mejuah-juah man banta Mamre, Salom. Salam sehat man banta kerina. Ja pe kita ringan, tetap keleng ate Tuhan jadi sikerajangenta. Seh ka paksana kita ber-PA rikutken jadwalta, anak biak kondisinta tetap denga ber-PA secara jarak jauh, tapi tek kita banci ersada ertedehken atenta guna ndatken kebenaran Kata Dibata. Sipesikap dage kerina bahan-bahanta, Pustaka Si Badia, bimbingen, ras kitab ende-endenta. Janah bengket me dage kita ku bas PA-nta enda, rende lebe kita i bas ende-endenta nomor 221, 221 ayat 1 ras 2. Ukurta, adi ndahi Dibata, ukur si serbu, si lit bas kita, endeskenlah man baNa. Ban Ia si mereken pengadi, makana kita dorek min terkelin. Di Yesuslah si pakan man temanta, e tentu malem kal ateta. Salah kusukuta, adi nembah man baNa, pusuh si gulu, si ndongkelisa, totokenlah ku Ia. Ban Ia si mereken pengadi, makana kita dorek min terkelin. Di Yesuslah si pakan man temanta, e tentu malem kal ateta. Mari ras kita ertoto, toto kita. Tetap isehken kami bujur man baNdu, Bapa si ni Surga, sabap tetap nge keleng ateNdu jujurken Kam man kami. Anak gia seh paksa enda, lit denga kami bas perbeben si khusus erdandanken virus COVID-19. Tapi malem ate kami, Bapa, i tengah-tengah keberadaan si bage pe, lit denga kesempaten man kami guna ndatken kebenaren kataNdu i bas Pustaka Si Badia arah bahan PA kami. Anak gia kami er-PA enda la banci kami pedempak ayo jumpa sada ras debanna. Tapi sada kap ukur kami ras kelengen ate kami, Bapa. E maka sampat Kamlah kami alu KesahNdu si Badia, i bas kami ngoge ras ndatken kebenaren kataNdu enda ngalokensa ras makekensa i bas kegeluhen kami. Pedauh Kam kerina ukur kami si la ngena ateNdu, sering kerina si ngganggu kami, Kamlah ngerana arah bahan PA kami enda, sebab kami kerina terkhusus Mamre enggo sikap megikensa. Bas Kristus kami ngadap, aloken pertoton kami enda. Amin. Senina-senina Mamre si kelengi Tuhan Yesus, Kata Dibata si jadi bahan PA-nta sekalenda perikop si man oratenta e me rikutken Kitab Kejadin, bindu 24 ayat 49 seh 67. Mari enda turi-turin enda, e maka mari ras-ras kita pegermetkensa turi-turin enda. Bagenda me isuratken. Genduari adi atendu nehken tanggung jawabndu ras keleng atendu man tuanku, katakenlah man bangku. Adi lang pe katakenlah lang, maka kueteh kai arus kubahan. Erjabap Laban ras Betuel nina, "Kai si jadi e i bas Tuhan nari kap e. Maka labo kami si erban keputusen e. Enda kap si Ribka, babalah ia jadi ndehara anak tuanndu, bagi si enggo ikataken Tuhan." Kenca ibegi suruh-suruhen Abraham kata enda, erjimpuh ia nembah Tuhan. Kenca bage ipedaratna uis, bage pe perhiasen emas ras pirak, jenari iberekenna man Ribka, bage pe iberekenna barang-barang si meherga man turang ras nande Ribka. Kenca bage, maka man ras minem suruh-suruhen Abraham ras teman-temanna si ngikut ras ia, janah i je ia erberngi. Kenca ia enggo keke erpagi-pagi, nina suruh-suruhen e, "Ateku mulih min ku tuanku." Tapi nina nande Ribka ras turangna, "Seminggu ntah 10 wari narilah gia min diberu enda ras kami i jenda, jenari kari lawes gia ia labo dalih." Tapi nina suruh-suruhen e, "E ola kal ambati aku. Enggo ibere Tuhan maka sangap perdalanenku, e maka berelah aku mulih ku tuanku." Nina kalak ndai ngaloi, "Adi bage kin sidilolah Ribka e, ntah kuga nina." E maka idilona Ribka isungkunna nina, "Nggit kam berkat ras kalak enda?" "Nggit," nina ngaloi. Erkiteken si e ipelepas kalak enda me Ribka ras si rembahisa nai berkat ras suruh-suruhen Abraham ras teman-teman suruh-suruhen e. Ipasu-pasu kalak enda Ribka nina, "Jadilah kam Ribka nande erjuta-juta kalak. Italuken kesusurenndu gelah pagi kuta-kuta musuh-musuhna." Kenca bage ersikap-sikap me Ribka ras piga-piga kalak suruh-suruhenna si deban, jenari sakna unta berkat ia ras suruh-suruhen Abraham. I bas paksa e Isak mbaru denga seh i gurun pasir si tergelar Sumur Dibata si Nggeluh si Mperdiateken Aku. Ia sangana ringan i bagin selatan, karaben-karaben ndarat ia erdalan-dalan i bas mbalmbal, jenari idahna unta reh. Kenca idah si Ribka Isak minter nusur ia i datas untana nari. Isungkunna suruh-suruhen Abraham nina, "Ise dilaki si erdalan kempak kita i bas mbalmbal ah?" "Ia kap tuanku," nina suruh-suruhen ndai njawabsa. Erkiteken si e minter ibuat Ribka selendangna, itutupina ayona. Ituriken suruh-suruhen e man Isak, kasa kai si enggo ilakokenna. Kenca bage ibaba Isak me Ribka ku kemah si nai ingani nandena Sara. Ribka jadi ndehara Isak, ngena kal ate Isak man Ribka, janah erkiteken si e terapul ia aminna gia nandena enggo mate. Enda me oratenta ndai, senina Mamre si kelengi Tuhan, salam sehat man banta kerina. Topikta sekalenda i bas perikopta si cukup gedang man ogenta enda, kita iarahken guna ngenen uga budaya perjabun si ngena ate Dibata. Jadi, dari sudut budayana sekalenda sinen, sebab mbue kal hal si banci siangkat arah bahan PA-nta enda rikutken gedangna enda, senina Mamre si kelengi Tuhan. Tapi enda siangkat dari segi budayana. Tapi sope seh ku je, bagi sieteh maka Abram e me kalak si idilo Tuhan i taneh Ur Kasdim nari, berkat ku taneh si ipadanken Dibata. Ndube la ieteh Abram i ja e, tapi ternyata si maksudken e me taneh Kanaan. Janah bas paksa perikop enda jadi, i je me kalak enda tading. Janah kebetulen kepeken maka nande si mupus Isak enggo ka mate, metedeh kal ate Abraham, gelah anakna banci erjabu. Enda memang gua pendilo bas diri kin tep-tep kalak e metedeh ate, terlebih bas kecibal sebagai rupana, erjabu ka min anakku atena bage kira-kira. Tapi enda sebagai catatan man banta, maka i bas Abraham ermetedeh ate gelah anakna empo, la kal atena perjabun anakna e erbahansa lit putus hubungen ras kai si padanken Dibata. E kira-kira prinsipna, e maka alu kalimat renungen banci sibelasken e me, ula ka kari ban erjabu maka anakku enda lanai ka nggeluh i bas perpadan Dibata, sebab sieteh maka Abram, Isak, Yakub, dan sesudah itu bangsa Israel hidup dalam janjinya Allah, me bage kin senina Mamre. Jadi gelah ula ka kari erjabu maka terputus kegeluhen Isak la nggeluh i bas perpadan Dibata. E maka ipeberkatna kemahenna Eliezer si tuhuna adi sinen perikop e secara lengkap. Eliezer perberkatna ku suku-sukuna, gitu kira-kira. Ikutken pemahamen sanga si ndai, ya, Genduari kita banci ngidah kerina nge seri suku bangsa. Apai pe tinepa Dibata nge, saja adi ia nggeluh erkemalangen man Dibata, tentu la jadi masalah. Tapi rikutken kecibal Abram, igambarken i je, maka inganna tading e adalah i taneh Kanaan, iani bangsa-bangsa si deban, si paksa si e icidahken maka erdibataken dibata si deban, nembah Baal ras si debanna kerina, ya, bahasa si belasken kita, sanga si e adalah, katakenlah, bangsa si la nandai Dibata, bagen kira-kira. Jadi, Abram bersikap maka, "Ola kal anakku ndatken pasangan yang tidak seimbang dalam erti nggeluh erdibata, ladi, jadi labo soal perekonomian, pendidikan, ras si debanna kerina." Jadi, anak dia e megati jadi pertimbangan, tapi labo e. Jadi, ola kal kalak si la ka nggeluh i bas perpadan Dibata e, maka mulih kam buat suku-sukungku, tena. Tapi lit cataten i je, enda memang agak penting sitik kal guna naruhken kita kari ku bas inti si bahas kita sekalenda. Ipeberkatna Eliezer, adi sioge opene berkat kam, situhuna Eliezer nungkun, "Adi la kari kudat uga. La kari nggit baba ku jenda, banci anakndu e kubaba ku jah," nena. Jadi je lit prinsip Abraham maka la banci Isak mulih ku suku-sukuna. La banci rilang, diberu e lah kari si nguda-nguda e lah kari reh. Jadi enda situhuna labo keegoisen i bas Abram, tapi prinsip nggeluh i bas padan Dibata ndai, sebab enggo ipeberkat kalak enda ku negeri. Jadi la banci tadingkenna negeri si padan Dibata, jelah ia tading. Jadi sekali nari singetken gelah ola kari i bas erjabu enda maka lanai ia i bas tading. Jadi prinsip si e, senina-senina Mamre si ikelengi Tuhan. Jenari berkat Eliezer tengah dalan bingung ia, tapi bas bingungna ndai enda ilakokenna, ertoto ia man Dibata. Ya. Toto ia man Tuhan, sebab labo ia si empo, tapi anak tuanna. Jadi ia isuruh ndarami si nguda-nguda, lang adi ia min si empo e enggo tehna uga atena ngena. E maka i bas bigede erlebuh ia ku Dibata. Janah ipindona pe tanda, tanda pe si pindona e, lit kang je cataten sitik jadi perenungen si banci sidat luar biasa, tapi labo ku je si stres si kalenda bahanta enda. Pertotonna e me, kutimai ikutken semal sanga si ndai, tradisi budaya kang e, lit jam-jam ngelgi lau ku sumur, i je me Eliezer nimai, i bas pertotonna ndai, adi reh kari si nguda-nguda ngelgi lau, adi ningku kari muas kal aku ntah sitik lau man bangku ningku kari, adi nina kari ngaloisa, "Ende minemken untandu pe, ntah kubuatken lau man bana," nina kari, "em jelmana," nina. Jadi, i je situhuna lit sidah i je bahwa Eliezer i bas suruh-suruhen Abraham, i bas pertotonna, labo mpelebe kal tanda-tanda fisik ras tanda-tanda si teridah, tapi tanda-tanda pusuh si dem keleng ate bage. E maka jumpa. Jumpa ia, mis, kenca jumpa, e iakapna cara Dibata nuduhken ia, e maka mis, ilakokenna rikutken adat, budaya, tradisi kalak enda, berekenna tanda man Ribka, em gelar si nguda-nguda ndai, ras ikutkenna ku rumah pe jumpa ras orang tua Ribka. Dem alu kehamaten turikenna kerna perdalanna. Jadi, erturi-turin perdalanna. Jadi, enda ka adi memang budaya, labo banci jadi labo identik kal adat nggeluh ras adat paksa Abraham. Janah si labo banci kita mengkritik ka budayana, bage ka budaya kalak si ndai sanga si ndai ku namuli, ialoken, lakoken Eliezer. E maka ku rumah ia dem alu kehamaten, ras nuriken ukurna ras kuga Dibata naruhkensa. Jadi, enda dua poin enda lebe si garis bawahi, maka kai si jadi sura-sura Abraham pe, guna pejabu anakna, labo e lit i je guro-guro, tapi tutus kal i bas kerina ate jumpa ras kalak si banci ras-ras jabu kari nggeluh i bas perpadan Dibata, janah Eliezer berkat i bas pertoton. Situhuna iendeskenna man Dibata. Tapi kenca begiken Dibata pertotonna pe, la kabo ia meros, la kabo ia melasang, nandangi orat nggeluh, adat budaya yang berlaku. Jadi, ini menjadi catatan juga buat kita hari ini. Man kita Mamre, enda sangana kita i rumah enda, lit waktunta ras anak-anakta, ya, kesempatan man banta guna nuri-nuri uga orat nggeluh kalak Karo enda si labo perimbang ras kebenaran Kata Dibata. Bagi Eliezer ras Abraham ndai pe, payo endeskenna man Dibata, tapi bas isihken Dibata pertotonna e, idalankenna ka nge orat nggeluh yang berlaku saat itu, tanda ia erkehamaten. E maka, ku rumah ia, turikenna uga perdalanenna, turikenna ukurna ras kai si jadi. Ukur si bage ralo ka i bas calon orang tua pasangen ndai, e me orang tua Ribka, Laban. Bis ercakap kalak enda, maka keluarga ndai pe tentuna erdandanken enggo ituriken kuga Dibata negu-negu ras idalankenna ka alu kehamaten rikutken orat nggeluh si pas. Ia tentuna labo banci melasang ka jelma, melo ka banci pelausna, mehamat ka pengalo-ngalona ras oraltina alu anjar-anjar. Em, kalak ndai, payo Dibata si bada peraten, tapi rikutken orat nggeluh, erkehamaten, erturi-turin, cakap kalak enda, seh maka dat me kesepakaten, jadi me Ribka kari banci jadi kemberahen Isak bagi si suraken Abraham. Jadi kenca tudu arih, e maka isehken suruh-suruhen ndai nge kai si jadi tanggung jawabna. Kai e, iberekenna nge, adi nai jumpa impal kita lit ka upah, lit ka unjuken, ya, maka kin berbeda ka e. Maka man Ribka pe lit ibereken, man orang tua seh ku turangna pe lit ibereken. Adat si sendai berlaku, idalani, ertina kai? Erdibata Eliezer reh. Tapi pe radat ka ia reh, em si jadi i jenda, maka ntabeh kal percakapen si bage rupana. Jadi e catatenta i bas perikopta enda, e maka itamaken, e maka seh ku bas warina berkat, erkehamaten ka kal, dage mulih me kami ku kuta kami. Nina. Jadi, tapi kai si jadi, bage kepe orat nggeluh orang tua, ya tentuna bage nge kita pe bage nge metedeh ka ateta anakta erjabu, tapi bas ia berkat e, banci ka morah ate, tapi labo saja morah ate e, tapi alu e icidahken kekelengen, e maka lit isingetken sada minggu tah 2 minggu nari lah gia, si nguda-nguda kami enda ras kami. Ertina kai e, labo kal atena la erjabu anakna, tapi gelah arah orat nggeluh ndai, ieteh maka i bas keriahen ukur e pe icidahken maka meherga kal iakap beru si ipembelin i tengah-tengah jabu. Jadi, e kap maka bagi siadingken kita ku kalak Karo pe maun-maun, ya, lit je tempa siakap ah ndai enggo silanglang maun-maun, maka kin ena enggo jumpa, enggo mbah belo sambar, ya orati kai je. Bekas ndur tenah nge kalak enda, ningen ka, bage kin orat nggeluh, tapi lit nge makna kepeken di balik si e, ternyata bahwa ibere nge kewibawaan man si terjabu e, maka e ukurna jine nge, jenda pe sisungkunlah Ribka nina, ma bage kin enda. Jadi bas kalak Karo pe bage, bas belo selambar e, bekas ndur tenah kalak enda, ningen ka nge, bage ka kira-kira, ngergakensa. Jenari ue nina. Jadi enggo rati ka nge, terdauhen ka, la kin kisimpondu kam anak beru kami nina ka nge. Sukut, bage kira-kira. Enda rapi kam jenda igambarken 2 minggu nari lah gia anak kami enda ras kami, senge nggambarkensa. Jadi, labo ate dalam erti ertahan, tapi lit je makna si tangkap kita, maka alu proses e igejap maka secara orat nggeluh adat budaya pe iergaken jelma. Si nguda-nguda e pe, i bas ia tersereh pe, labo ipelepas bage-bage saja. Inyataken bahwa ia anak si meherga i bas jabu. Bage kepeken e si isehken, tapi dungna kai si tadi? Tapi bagi si isingetken ndai maka adi bage sisungkunlah Ribka. Kai si jadi, e maka nggit berkat nina inisiatifna, perukurna jine nge. Jadi situhuna, anem gia megati nai isingetken jaman si nai, banci tempa ijodu-joduken, tapi nai pe me bage nge, orat nggeluh nge, bas bo, adi metenget kita, megermet kita, bas mbahu selambar ah, isungkun nge rusur, bekas ndur tenah kalak enda, bage nge, jadi bage nge situhuna, jadi regaken kal nge, jadi cataten man banta, terlebih kita Mamre, bapa tengah-tengah jabu, memimpin keluarganta, meteh orat nggeluh. Selain si paling utama meteh orat nggeluh erdibata, tapi pe orat nggeluh rikutken adat budaya. E maka, i bas perkat kalak ndai, kai si jadi, enda me tanggung jawab orang tua. Nehken toto ras pasu-pasu. E maka bas kita kalak Karo pe, dakan benge-benge, em toto. Toto orang tua, toto kalimbubu, singalo bere-bere, perkempun, perninin, ras seterusna kerinana, iterusken nge totona enda. Enda isehken toto orang tua, jadilah kam nande erjuta-juta kalak, pasu-pasu Tuhan lah bagi kata gendek e. E orat nggeluh ndai. Senina-senina Mamre si ikelengi Tuhan. E maka berkat kalak enda terus denga seh i jah, e pe kedaten kepe maka lit ka pe dididik di tengah keluarga si erorat nggeluh, meteh mehamat, paksa jumpa ras calon perbulangenna pe cidahkenna kehamaten. Malah bagi si tehna, paksa e, e me si jadi calon perbulangenna, rikutken orat nggeluh ka, mis ka ibuatna selendangna, itutupina ayona. Bage ka adat berlaku cidahken kehamaten sanga si ndai. Jadi, meriah kal erdalanken dem alu kiniraturun enda, ituntun Dibata erdalan ka adat peradaten, sikap kal kerina, e maka berikutna terakhir, kuga ka Isak ngalo-ngalosa, alokenna e erdalanken idahna Dibata naruhkensa. Secara orat nggeluh pe, mis ka ialokenna Ribka ndai, langsung kal bagi si ingetken ndai ibabana ku bilik si ingan-ingani nandena ndube, ertina mis alokenna jadi kalak si ersada ras ia, orang dalam. Begitulah kira-kira Mamre yang dikasihi Tuhan. Jadi, labo ndai anem gia ndai enggo ibereken tukur, tapi ergakenna kal si nguda-nguda si enggo banci ialokenna jadi kembera ndai, jadi ndeharana. Jadi, alu kata gendek dage, Mamre si ikelengi Tuhan, bage me maka kepeken Abraham ndai bas ndatken permenna Isak erjabu ras Ribka, e i bas orat penuturi penugu-nugu Dibata, tapi la mpersilahang uga orat nggeluh adat budaya sanga si e berlaku, janah teridah andiko ulina perjabun e. Enda me teksta alu bage, jadi pernungen man banta genduari, memang labo si pelebe adat nggeluh, orat nggeluh, tapi si pertama tentu si erpengendes kita nandangi peraten Dibata i bas geluhta. Jadi, e pe sisuanken man banta ras man anak-anakta kerina gelah nggeluh tetap ersukuten man Dibata, nggeluh rembak ras Dibata. Tapi kegeluhen rembak ras Dibata labo berarti kita banci nadingken orat nggeluh adi e sedalan nge sura-sura Dibata. Jadi, lit je hal-hal si mehuli i bas adat budayanta, bas kalak Karo enda, memang lit i je tukur ningen i je, tapi enda pe jadi catatan, orat nggeluh ndai adat budaya lit pe tukur e labo ngatakensa jelma banci itukur, tapi aku si tertangkap aku bas oratta nggeluh sebagai kalak Karo, lit tukur e ngatakensa meherga bage nge situhuna. Jadi, adi adatta ndai ngatakensa meherga jelma, ma e sentudu ras sura-sura Dibata. Jadi adat si bage tentu perlu silestariken, perlu silestariken, perlu ka e sisehken man anakta gelah tehna orat nggeluh. Jenari nggeluh raturen i bas adat perjabun pe, si erbansa kerinana erdalan alu mehuli bagi si ndai, igejap je la lit keterpaksaan. La lit je hal si paksa-paksa, kerina alu dem kehamaten, kinimeter ukur tertangkap pusuh alu dem keleng ate. Bas kalak Karo enda pe kam adi roratlah jelmana radat ia nina, adi nai entisik kal, pe kam bage kak jelma pe. Ndelen ate jelma pe ikataken la radat, asangken la erkiniteken ningen banci denga la ia megelut, adi la radat ningen e, banci pe ia megelut pe bage situhuna. Alu bage, ya, bicara lagi si garis bawahi kal, tentu mana erkiniteken kita, radat ka kita ma eng orat nggeluh si payo. Jadi sejauh si e maka orat budaya si mehuli silestariken, silestariken. Bas kalak Karo enda soal perjabun ndai, mage kin enda, bas perjabun enda pe. Luar biasa banci iergaken je jelma. Ergaken jelma, labo erga rikutken orat nggeluh secara strata ekonomi pe. Perdiateken sinen adat nggeluhta enda, kerina kal jelma, bagi si singetken ndai, lit kerina jelma lit sangkep nggeluhna. Sangkep nggeluh e ngatakensa lit empuna, lit empuna jelma enda. Jadi bicara arah e si nen, maka kepeken jelma enda meherga kal. Jadi adatta enda banci situhunen cidahkensa maka bage me manusia itepa Dibata meherga kal i tengah-tengah rarasenna. I bas erti, ma enda kin ndube bena-benana Dibata jadiken manusia, la metumung manusia nggeluh sisada-sisada. Jadi bage, ada kebersamannya, kemitraannya dengan orang lain. Salah sada kita itamaken lit i bas tatanen adat budayanta ndai, kemitraanta ndai. Jadi je kita itamaken masa metunggung kita nggeluh. E maka kalak si radat metunggung ia. Uga pe kegeluhenna. Uga pe kegeluhenna sebab, ya, sentabi labo pas kali belasken, tapi gelah sitangkap, musil bayak jelma meherga i bas kalak Karo. Adi idalanken alu rikutken adat ndai. Jadi, uga pe kecibal jelma, maaf, la tepat enda situhuna, tapi secara perenungen banci kataken, bicara tempa la iakap kadena pe lit, sekalak si nguda-nguda, tapi rikutken peradaten, labo banci meros, labo banci melasang jelma. Lit sangkep nggeluhna, meherga ia. Bage me pe bas adi sidalanken adat nggeluh enda. Jenari rikutken peradaten, kerina lit inganna. Adi secara kerja, lit kerja sintua, lit kerja sintengah, lit kerja singuda. Me e bas adat kalak Karo. Ngatakensa maka, bas adat e lit kerina inganna, ras i bas e kerina kedaten maka meherga jelma ndai. Meherga jelma ndai. Perjumpaan pe bage nge. Lit jumpa rumah, lit jumpa kesain, lit jumpa los, ras seterusna. Tapi kerinana e intina meherga jelma ndai, lit suku-sukuna, lit oratna nggeluh. Adi sidalanken adat budayanta. Alu bage, hal-hal si bage tentu perlu silestariken, siajari anak-anakta, gelah alu bage meherga anak-anakta enda i tengah-tengah kegeluhenta enda. Terlebih enggo iergaken Dibata sebagai kita kalak si erkiniteken man Tuhan. Jenari sipahami ka pe, maka gerejanta pe, ya, adi gerejanta enda ka ngenca, adi kuakap labo tah ja pe labo kita jumpa lit membidangi P3B bas gerejanta enda, mage kin enda, budaya, sangat lit penggalian, pelestarian, dan pengembangan budaya bas gerejanta. So, kita memahami adat budaya e pe, warisan leluhurta e pe, ada reh bas Dibata nari sejauh e labo bertentangan ras Dibata. Anem gia gelgel, agak mesera kal siakap mbedakensa kepercayaan ras adat budaya. Tapi senina sinamang si kelengi Tuhan, sejauh si adat budaya enda justru i bas ngergaken manusia nge, ya, tentu harus perlu silestariken. Perdiateken ndai, Ribka ndai, kuga ia mehamat jumpa perbuenna, orat uga eruis. Enda jadi catatan man banta Mamre. Pernah denga nge si persingeti anakta, baik anak perana, terlebih si nguda-nguda, uga orat ruis i bas kalak Karo enda adat ruis. Adi nai-nai kal, ya memang labo terfilter kal secara ketat masuk. Tapi enda jadi catatan man banta gelah masuk kia budaya-budaya yang lain, tapi gelah siidah bahwa ada nilai budaya yang cukup luar biasa. Perkembangan memang, perkembangan kegeluhen jelma memang kadang-kadang la banci tertebeng keberadaanta adi nai tentu, ya, si Ponceng ras turangna saja pe kak mereha nge. Adi nai, kai enda, uis si nguda-nguda enda, ercelana jengki nina, erjeans nai. Labo kak ndai melasang kal e nai situhuna bage kin. Labo dalih, labo dalih, perkembangan, tapi gelah sidat i je ada unsur-unsur yang perlu kita tangkap melalui pesan adat budayanta orat ruis nai pe. Begitu kira-kira senina Mamre si ikelengi Tuhan. Jadi, e pe perlu jadi catatenta nandangi anak-anakta. I bas perjabun, adat perjabun ndai kalak enda kusuku-sukuna nina bage kin. Bas kita pe lit kerina inganna orat nggeluh ndai. Gelah banci meherga perjabun e, rikutken adat nggeluh pe terlebih i bas Dibata bage kin. Bas kita pe tentuna lit adat erjabu, lit jumpa impal, erdemu bayu. Tapi maun terakhir enda kerina undangan si oge kita adalah erdemu bayu. Kita Mamre perlu mengklarifikasi kuakap enda, gelah jelas enda, oge kin enda. Jadi, lit erdemu bayu, lit nge petuturken, lit nge ngeranaken, merananken kin situhuna labo seri kerina adat perjabun i bas kalak Karo pe lit kerinana, lit jumpa impal, lit ngumban ture buruk, lit merkat sukat sinuan nina kalak Karo, erbage-bage perjumpaan. Tapi ertina kai? Kerina lit e inganna alu mehuli, seh maka banci irungguken secara adat, seh maka perjabun e pantek alu meherga, mulia, bage kira-kira. Alu bage senina Mamre si ikelengi Tuhan, mungkin labo terpegedang kita mbue kal bas bahan PA-nta sekali, tapi mpersingeti kita maka anem pe kita erdibata bage Eliezer nggeluh i bas pertoton ndai, alangkah mehulina ka raturen ia nggeluh. Rorat ia nggeluh, radat ia, bage kira-kira. Jadi, kita punya si, bagenda mbue waktunta i rumah, cakap-cakap kita ras anak-anakta kerna adat budayanta, ajari cakap Karo, maka sendah la mbue bahasa Indonesia ipake kami sob ngerana kita soal adat budaya. Cuma ajari cakap Karo, gelah ula kehilangan kari identitasna sebagai kalak Karo, turiken adat budaya, e jadi kebiaken, terlebih arah e banci iergaken kegeluhen manusia. Jadi, pesan si sidat kita arah teks sekalenda, adi kuakap kita Mamre, sidat nge, janah adi siakap si penting kal, tentuna sada saat pagi, pas enggo jore-jore kecibalta, bila perlu siakap, siban ka tah seminar budaya mengenai adat perjabun ras si bagi kerinana, bue si banci siseminarken, gelah sidat nilai-nilai si cukup luar biasa iwarisken orang tuanta, silestariken suan keman anakta, gelah raturen nggeluh i bas doni enda pe. Jadi, erdibata ka kita, tapi raturen ka kegeluhenta bas doni enda malem ateta. Sipake me kesempatenta, paksa genduari enda boi kita berinteraksi ras anakta, nuri-nuri kita man anakta sepemetehta, si kurangna banci sirasken ka pagi i bas paksana kenca jore-jore keadanta, sibahan perjumpanta ercakap kerna adat budayanta gelah ula kita kebenen. Tapi si pasti, Dibata pe erkena ate nandangi kalak si tutus erdibata, tapi pe tutus ka ndalanken orat nggeluh si payo i tengah-tengah kegeluhen bas doni enda. Amin. Toto kita. Bujur Bapa, arah kataNdu si orati kami maka kedaten kemahenNdu Abraham pe tuhu erkemalangen man baNdu, Tuhan. Tapi la ia melasang ndalani kegeluhen enda, dalankenna orat nggeluh. I bas ia pejabuken anakna Isak pe dalanina si e seh maka ratur kerinana malem ate. I bas doni enda pe meherga perjabun, terlebih perjabun e tetap nggeluh i bas padan kekelengenNdu saja. Bapa si ni Surga, KesahNdu si Badia ka nampati kami, makeken kataNdu i bas kegeluhen kami enda i bas Kristus Tuhan kami. Amin. Sisehken dage persembahenta rikutken semalna kita er-PA, i bas kita nehken persembahenta, rende kita i bas endenta nomor 354 ayat 1 ras 3, 354 ayat 1 ras 2. Kam si mbelin, Kam terberita, Kam, Kam si sisehken topik doanta secara pribadi, jenari kari siputi alu pertoton persembahen sapatta, ertoto kita. Bapa kami si ni Surga, malem kel ate kami nggeluh, Tuhan. Sebab idur Kam nari kami reh. Itamaken Kam kami nggeluh i bas doni enda, terlebih i tengah-tengah tatanen budaya si idatken kami, e me orang-orang tua kami ndube nari. Malem ate kami bas kami nggeluh raduken sangkep kami nggeluh i bas doni enda, Bapa. La kami kelungunen, geluhken kegeluhen kiniteken kami pe banci icidahken kami i tengah-tengah sangkep kami nggeluh. Malem ate kami ngaloken kiniulinndu, tetap kami ngataken bujur. Persembahen si persembahken kami pe guna kemulian gelarNdu saja nge, bage pe guna kiniulin perdalan gerejaNdu, terkhusus Persekutuan Kategorial Mamre. Jenari Bapa, tole kami ertoto ku adep-adepenNdu. Gelah kami ndatken kepentaren idur Kam nari, guna nehkensa man anak-anak kami, man kalak si banci ngalokensa kerna orat nggeluh si warisi kami, nile-nile adat budaya si labo perimbang ras pengajarNdu jine. Bapa si ni Surga, terlebih bas kondisi si khusus kami paksa enda mbue kami berinteraksi i tengah-tengah jabu kami. Kami banci ercakap-cakap kerna kiniulin-kiniulin i tengah-tengah adat budaya kami. Gelah e banci ilustrasi kami, Bapa. Bapa si ni Surga, endesen kami dage ku bas tanNdu. Jenari bas paksa enda tetap kami erlebuh erpingko-pingko ku adep-adepenNdu. Kerna kecibal kami enda, Bapa, sehubung ras perbeben si nihadapi doni enda la ketadingen negeri kami enda, terkhusus i bas wilayah kami enda pe, kerna COVID-19 enda. Sebab metedeh kel ate kami, Bapa, gelah pedas pulih keadaan kami. Banci kami beraktivitas secara normal. Banci kami ncidahken ibadah kami bagi si enggo-enggona lebih asa si e pe, kenca si enda kari itingkatken kami kualitasna. Bage pe banci kami pula i bas perbeben kami enda nari. E maka pasu-pasu Kam asa kerina si lakoken kami, Bapa, termasuk i bas kami njaga stamina tubuh kami, kekebalen tubuh kami. Si kerina tersangkut ku bas pola perukuren kami, pola pikir, tindak laku ras si debanna pe. Gelah kerina si lakoken kami e tuhu-tuhu banci njaga keadaan kami enda, Bapa, gelah paguh kami menghadapi litna virus COVID enda. I babo si e endesen kami ku bas tan keleng ateNdu gelah Kam pe jine ncidahken kuasaNdu, mpedauh kami, Bapa, virus COVID e bas anak jabu kami nari kerinana pe. Jenari Tuhan, ajari kami pentar beraktivitas. Anem gia ruang gerak kami terbatas. Bapa si ni Surga, bage pe endesen kami kerina kebijaken-kebijaken si enggo isepakati kami ras-ras i tengah-tengah negeri kami enda. Sepengodak-sepengole kami kerinana, Bapa, kompak kami guna ndalankensa kebijaken enda seh alu bage terputus rante penularan ke virus COVID-19 enda. Jenari endesen kami arah si secara langsung di gugus depan penanganenna, Bapa, endesen kami ku bas tanNdu, bereken kesehatan, bereken semangat, bereken kejuah-juahen. Ula ia terkena. Jenari jabuna pe pasu-pasu Kam, terkhusus orang-orang medis pe, endesen kami ku bas tanNdu. Bapa si ni Surga, si kena pinakit pe, Bapa, pepalemkenlah. Gelah alu bage idah kami kiniulinNdu, njem kami kerinana. Tambah kalak si malem e pe nambahi ketenangen kami rukur. E maka endesen kami kerina kekel kami bas penakiten pe Bapa. Ia pe megenggeng semangat saber ia. Pulah i bas karung ate, tek ia i bas semangatna banci ia malem bas penakitna nari. Jenari Bapa, si lit i bas pemantoan pe disiplin ia njaga diri. La ia mela, janah banci pe terus terang ia ras disiplin i bas jaga dirina. Bereken ka kepentaren man masyarakat pe menyikapisa, gelah labo mengucilkensa pe, tapi banci menyemangati anem gia kami harus njaga jarak. Bapa, kuah atendu i bas kondisi si bagen rupana, teridah kami kalak si ijayamndu katawari paksa pe. Bapa si ni Surga, tentu lit keluarga-keluarga si lit bas kecedan ate renanken lit anak jabu si ngadap man bandu i bas kondisi-kondisi si bagen rupana. La saja renanken virus COVID-19, tapi pe i bas ngaloken kisibal si bagenda i bas paksa si genduari enda, Tuhan. Adi gelgel banci kami nterem pegegehi ngapulisa, tapi kondisi si bagenda rupana, Bapa, la piga banci kalak pulung-pulung ras-ras. E maka kamlah pegegehi ngapuli keluarga-keluarga si bage rupana. Jenari Tuhan, subungen suraten kami, inget kami, sangkep kami nggeluh. I ja pe ringan Tuhan, anem gia paksa genduari enda la ka banci jumpa penempak ayo. Tapi la kap gedeksa tanNdu persadaken kami kerinana, persadaken kami, Bapa. Janah alu interaksi si banci lakoken kami, alu media-media si banci paken kami, banci kami ercakap-cakap, saling menyemangati. Ratur pengarana kami, Bapa, renanken radat kami nggeluh. Desen kami dage ku bas tanNdu, Bapa, perdalanen jabu kami, perdalanen gerejaNdu, perdalanen bangsa negara kami enda, ku bas tan keleng ateNdu saja. Dekeken pertoton kami, aloken kami, dengken persembahen kami. I bas AnakNdu Kristus Tuhan kami, si enggo ngajari kami pe ertoto, ning kami meras-ras ertoto. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu pebadia min. Reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak pa kami. Ola min kami bawa Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si ilat nari, sebab Kam kap si bada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Juah-juah man banta Mamre, pe anta enggo dung, Dibata si masu-masu kita kerina. Salom, salam sehat man banta kerina. Bujur.